מסכת ברכות, דף ד' עמוד ב'. שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל זיין דבוק אין אייבערשטן. פאר מיר גייען דא ווייטער אין מסכת ברכות דף ד' עמוד ב', ואיבעית אימא, די גאנצע אריכות דארט, מ'וועט שוין באלד רעדן פון דעם. קודם זאגן אפאר זייטיגע ענינים. דרך אגב וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל די ענין פון מינות, איז דער ענין פון המינים ימותו, אז בפשטות מיינט מען נצרות, וואס נצרות ווערט געברענגט אין ספרים אויכעט, איינער וואס האט זיך געשמד'ט איז גאר שווער צוריק צו קומען, כאטשיג מען הערט דאס אויכעט אבער דאס איז שוין זייער שווער. אבער ס'איז זיכער ס'מיינט נישט סתם אפיקורסות, וואס אויף דעם זאגט שוין דער אור החיים הקדוש וואס איז שער הנון איז געווען א בעיה פאר מתן תורה, נאך מתן תורה קען מען אפילו פון אפיקורסות קען מען אויך צוריק קומען. און ר' נחמן זאגט שוין אז ס'ווענדט זיך איינער וואס אפיקורס ווייל ער מיינט נעבעך אזוי, מ'זאגט נעבעך אפיקורס, אבער למעשה זוכט ער דעם אמת, צו איינער וואס אפיקורס ווייל ער וויל זיין אפיקורס, וואס מיט אים איז גארנישטא וואס צו טון, אויף אים שטייט אתה כסיל כי הבהלת, אבער על כל פנים, למעשה פון אפיקורסות קען מען אויך צוריק קומען, המינים ימותו מיינט נישט אפיקורסות ס'מיינט נצרות. כאטשיג ס'איז דא די באוויסטע מעשה וואס דער רבי סאטמאר רב פלעגט פארציילן פון די מים המצויים, וואס בפרט ביי חצר סיגוט סאטמאר האט מען זייער מקפיד געווען אויף דעם, פון די מעשה וואס איז געווען פון עפעס א קרוב עפעס א פעטער פון ישמח משה אין די תקופה פון שבתי צבי, וואס די מעשה איז געווען דארט אז אנהייב איז געווען אפילו גדולי ישראל וואס האבן געהאט א טעות, אזוי ווי די חזל פארציילן אויך רבי עקיבא וואס האט געהאט א טעות אין בר כוכבא, שבתי צבי איז דאך אויך נישט געווען קיין קליין מענטש, ער איז נעבעך שפעטער געווארן דער ערגסטער מענטש, אבער פון לכתחילה איז ער געווען פון די גרעסטע מענטשן. איז ממילא איז געווען דער טז וכו' ס'איז געווען ס'איז געווען וואס האט געהאט א טעות איז ער האט אויך געהאט א טעות און שפעטער האט ער עפעס געזען זיין ווייב צו ווער האט געזען ער איז זיך עפעס מיקל אין די ענין געדענק נישט פונקט אין וואס זיך מיקל אין עפעס א געוויסע טאקע אין די ענין פון מים המצויים. האט ער אים געפרעגט וואס איז וואס וואס די ווארט האט זיך אויפגעהערט צו וואשן מים המצויים ס'איז טאקע סך הכל א מנהג אבער האט ער געזאגט ער ווייסט נישט. וואו האט ער געטראכט, מסתמא ווייל איך האב געהאט א טעות אין שבתי צבי און עבירה גוררת עבירה. ער זאגט אבער אזא סארט טעות איז א טעות אין מינות, און מינות איז דאך המינים ימותו העלפט נישט קיין תשובה. איז אויך דא צוויי פשטים אין דעם, אין די ראשונים דא וואס זאגן המינים ימותו וועגן דעם ווייל ס'איז אזא יצרא דמינות אז מ'קען זיך נישט מתנתק זיין, ווען ער וויל זיך מנתק זיין און פון גרויס צער שטארבט ער, אבער על כל פנים ס'איז דא אזא זאך אז ס'העלפט נישט קיין תשובה. איז איז האט ער געזאגט. ווי ווי וועל איך וויסן אז מ'האט אנגענומען מיין תשובה מיט דעם וואס איך וועל שטארבן? המינים ימותו. און די זאך האט ער געזאגט ביי די דרשה שבת אינדערפרי, שבת אינדערפרי איז געווען א רב פון א גרויסע שטאט, ביי די דרשה שבת אינדערפרי פארן ליינען, און און אויפן פלאץ האט ער זיך אויסגעצויגן און אוועק. האט ער יא אפגעלערנט אזוי ווי דער רבי סאטמאר רב רעדט כסדר אז מינות מיינט אזוי ווי רשי בפשטות אלע סארט ענינים פון אפיקורסות. אבער למעשה האט מען שוין גערעדט אין די גמרא פארן צענזור זעהט מען קלאר אז מינות בדרך כלל מיינט מען דווקא נצרות, איז דווקא אויף זיי שטייט המינים ימותו, און ס'איז נישט קיין ראי' פון די מעשה פון דעם פעטער פון ישמח משה ווייל ס'איז געווען א לתועלת הענין האט מען צוגעפירט מן השמים כדי צו זיך שלאגן מיט די קליפה האט מען עס אזוי געוויזן, אבער ס'מוז נישט זיין אז ס'איז באמת טאקע אזוי א יעדע טעות אין א זאך וואס מ'מיינט אז מ'מיינט אויף א מענטש אז ער איז א גרויסער מענטש אפילו משיח און ס'איז א טעות איז אוודאי ס'איז נישט קיין זכר ס'איז זיכער ס'הייסט נישט קיין מינות. יעדע זאך קען מען האבן טעותים, נישט דאס הייסט מינות. און דער רבי סאטמאר רב אליין איז זאגט אויכעט נאר זאכן בשביל הקטע לתועלת הענין להעמיד הדת על תילה און צו מרחק זיין די אידן פון רע, צו די אידן זאלן זאלן גיין בדרך התורה המסורה, אבער ס'איז נישט ווייל ער האלט אזוי, ווייל דער רבי זאגט ביי ששת הימים, זאגט דער רבי אז ס'קען נישט זיין, ס'האט געהייסן אז ס'איז דא אסאך בעלי תשובות, זאגט דער רבי אז ס'קען נישט זיין אז ס'איז דא בעלי תשובות פון אזא זאך, ווייל זאגט דער רבי אז דאס איז א ענין פון ווייל המינים ימותו. און און דער און און דער זעלבער רבי איז רעדט דארט ערגעץ אנדערש ווי רעדט ער רעדט ער יא האט ער געזאגט אז פונעם שוואכסטן איד האט מען געקאנט עפעס אויסווארטן און דער רבי האט געהאט קשר מיט אסאך אידן בפרט שומרי תורה ומצוות אפילו זיי האבן געגליבן אין אתחלתא דגאולה אוודאי האט נישט געהאלטן דער רבי אז ס'איז מינות דאס איז גערעדט לתועלת הענין איז איז האט דער רבי גערעדט דער ענין און עס אנגערופן מינות אבער דאס איז אלעס בדרך השקפה, ס'איז נישט בדרך ס'איז נישט בדרך הלכה, אז ס'איז נישט בדרך הפשט צו זאגן צו זאגן חס ושלום אז ס'איז באמת אזוי, דאס האט דער רבי אויך נישט געהאלטן. ווייל ווייל אוודאי לי צו אפילו ס'זאל נישט זיין קיין אתחלתא דגאולה קען מען האבן א טעות און א טעות אין א זאך, מ'קען נישט זאגן אז יעדע טעות ווערט אנגערופן מינות, כל זמן א מענטש גלייבט אין שלושת עשרה אני מאמין. נאר למען האמת אפילו איינער וואס גלייבט נישט און ער איז יא אפיקורס איז אויך נישט קיין מינות, מינות איז נאר נצרות. און אזוי ווערט געברענגט פון בעל שם טוב, אז דארט איז געווען די מעשה פון די פראנקיסטים מיט די חברה וואס מ'האט זיי געצווינגען וואס מ'האט זיי געצווינגען צו זיך שמד'ן, האט בעל שם טוב געזאגט אז די שכינה וויינט, אזוי אפילו זיי זענען שוין געווען השם ישמרינו זענען זיי נאך געווען צוגעבינדן, ס'איז נאך געווען עפעס א קשר, אבער אזוי ווי זיי האבן זיך געשמד'ט איז אינגאנצן איז אראפגעפאלן כביכול אברים פון די שכינה. אבער זעט מען אז די גאנצע ענין פון מינות וואס דעמאלטס איז שוין גאר שווער צו מתקן זיין דאס איז די ענין פון נצרות. אזוי ווי מען זעט אז דער רבי האט אסאך מאל געזאגט זאכן, האט דער רבי אויך געזאגט א ענין וואס האט געזאגט אמאל, וואס האט גערעדט פון דעם, ער האט געברענגט פארשידענע ראיות אז ס'מוז זיין אז די מדינה וועט שוין בטל ווערן פאר משיח וועט קומען, אבער מצד שני ביי די דרשה ערב יום כיפור זאגט ער פארקערט, אז טאמער ס'וועט בטל ווערן פאר משיח וועט קומען וועט זיין זייער מסוכן, בעט ער דעם אייבערשטן אז משיח זאל עס מבטל זיין, און מיר האבן שוין געמאכט די פשרה. אז למעשה משיח בן יוסף וועט עס מבטל זיין אבער אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזרים מישראל. כ'וויל רעדן נאך אויף א קלייניקייט, טאקע מען רעדט פון די ענין פון מלחמה מיט די ערב רב וואס מ'האט נעכטן אויך דערמאנט די בני יששכר, וואס משה רבינו דארף אראפקומען יעדע יעדע דור זיך שלאגן מיט די ערב רב, ווייל ער האב איך געוואלט זאגן אז ס'קען זיין אין דעם א פארקערטע בחינה אויכעט. אוודאי קומט ער זיך שלאגן מיט די 20% פון די ערב רב עמלקים ממש די שמאלנים וכו' וואס זיי קענען נישט האבן קיין תיקון. אבער מיט די 80% פון די ערב רב וואס איז געווען גערעכט וואס האט זיי איינגענומען. וואס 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 זיי איז אויף זיי קומט ער נישט צו זיך שלאגן מיט זיי נאר צו זיי מקרב זיין טאקע. נאר דער אייבערשטער זאגט אים וויבאלד דו האסט זיך נישט באראטן מיט מיר כביכול. און און ממילא איז וועגן די ערב רב וועט נעמען וועט נעמען די אריכות הגלות אסאך מער, און כדי מ'זאל זיי קענען מקרב זיין איז נאר משה רבינו ער קען זיי מקרב זיין, און מסתמא ווי עס ווערט געברענגט אין ספרים אז די גאנצע זאך איז דאך נאר געווען בדרך נורא עלילה וואס די אידן האבן געדארפט זינדיגן בעצת המרגלים, ווייל די דור דעה דאס איז בעצם די שורשים פון כלל ישראל, דאס איז די שישים ריבוא, און זיי זענען די מנהיגי ישראל און די צדיקים שבכל הדורות. ממילא דארפן זיי כ א, עס האט אויסגעפעלט ס'זאל מכלומרשט זענען זיי זיך שוין משלים געווען אינגאנצן, אז ס'האט זיי געפעלט כאילו די מצוות ישוב ארץ ישראל, אזוי וועט זיין סיבה למסיבה פארוואס זיי דארפן מגולגל ווערן יעדן דור, אבער זיי ווערן טאקע מגולגל ממש, אבער יעדן יעדע דור איז דא דער צדיק הדור וואס ער האט א עיבור נשמה פון משה רבינו, און מסתמא די זעלבע משה רבינו איז אויך, דאס איז אויך איינע פון די סיבות פארוואס ער האט נישט געקענט אריינגיין אין ארץ ישראל, ס'זאל אים כביכול פעלן אין די שלימות, און מסתמא די זעלבע זאך אהרן, און די זעלבע זאך מרים. ווייל טאקע משה רבינו איז מקרב איז שלאגט זיך און ער מקרב די ערב רב, אבער דא דארף ער האבן די שבת אחים גם יחד די הילף פון אהרן הכהן שושבינא דמטרוניתא דער אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לענינינו ווי מיר שמועסן, הרב קוק זכרונו לברכה, וואס ער האט זיך אריינגעקומען אין ער איז אריינגעקומען דעם ענין פון ארץ ישראל און מקרב געווען די ערב רב, איז דאס נישט נאר די בחינה פון אהרן הכהן, ס'איז די בחינה פון משה רבינו אויכעט, ווייל דאס איז משה רבינו'ס ארבעט אויכעט צו מקרב זיין די ערב רב. און זאגן ווייטער אינעווייניג זאגט די גמרא ואיבעית אימא קרא, מ'האט נעכטן גערעדט די גאנצע אמר מר קורא קריאת שמע ומתפלל, מחלוקת צי אזוי ווי אונז זאגן אז ביי מעריב דארף מען אויך זיין א סומך גאולה לתפילה, אדער זאגט רבי יהושע בן לוי זאגט נישט אזוי, תפילות באמצע תיקנין אז די קריאת שמע וברכותיה ביי מעריב זאגט מען עס נאך שמונה עשרה. זאגט די גמרא אין וואס איז תלוי די מחלוקת, זאגט די גמרא איין תירוץ אז ס'איז תלוי אין א סברה. ואיבעית אימא די צווייטע תירוץ זאגט ער קראת א פסוק. זאגט ער ושניהם מקרא אחד דרשו, פון זעלבן פסוק דרשנ'ט יעדער איינער אנדערש. דכתיב שטייט אין פסוק בשבך ובקומך. איז רבי יוחנן סבר זאגט ער מכה שכיבה לקומי, מכה מקריאת שמע ואחר כך תפילה אף שכיבה נמי קריאת שמע ואחר כך תפילה אזוי ווי בשבך איז גייט די סדר אינדערפרי וועגן דעם וויבאלד מען דארף זיין סומך גאולה לתפילה איז אינדערפרי איז דאך זיכער אז מען דארף זיין איז פשוט אז קודם איז קריאת שמע ואחר כך תפילה ממילא זאגט ער ביינאכט איז אויך די זעלבע רעיון וויבאלד ס'דארף זיין סומך גאולה לתפילה ביינאכט אויכעט איז ביינאכט דארף אויך זיין קריאת שמע ואחר כך תפילה. רבי יהושע בן לוי סבר, ניין, מכה שכיבה לקומי אויף א צווייטע אופן, זאגט ער מה קום מקריאת שמע סמוך למיטתו, אף שכיבה נמי קריאת שמע סמוך למיטתו. דא ליגט א געוואלדיגע יסוד אין הלכה און אין תורה און עבודת השם. נאר פאר איך גיי ווייטער וויל איך זאגן א זייטיגע זאך וואס מ'האט אויסגעקומען צו רעדן מיט ידידי הגאון רבי אשר אולמאן שליט"א דער רב פון גאלאווענטשיק אין בית שמש, דער. דער היתר וואס די גאנצע וועלט פארלאזט זיך אויף דעם, ס'איז א חיי אדם, ס'איז געבויט אויף א גמרא אין זבחים, אז סתמא האט ער עס געמיינט לשם קרבן, דער היתר וואס הייסט תת הכרה. אז אפילו דער מענטש האט נישט אינזין, עס איז דאך אנגענומען לכאורה דער מחבר פסק'נט וכן הלכה, המצוות צריכות כוונה. און אזוי איז אנגענומען מ'דארף מאכן יעדע מצוה לשם מצוות תפילין, יעדע זאך לשם מצוה, איז אפילו האסט נישט ארויסגעזאגט, אפילו ער זאגט נישט לשם יחוד, וואס האסט נישט ארויסגעזאגט, און אפילו לו יצוייר ער האט נישט ממש געטראכט אויך נישט, אבער ס'איז בתת הכרה, פארוואס לייגט ער תפילין? וויבאלד ער ווייסט דאך, ס'איז זיכער אז ער לייגט תפילין וועגן דעם. אוודאי א מענטש וואס ווייסט נישט פון אזא מצוה פון תפילין, און ער האט סתם איינער האט אים געלייגט תפילין, איז אוודאי א בעיה, אבער א מענטש וואס וואס ווייסט זייער גוט פון די מצוה פון תפילין, וכדומה ועל זה הדרך בשאר המצוות, איז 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 אוודאי איז אנן סהדי אז ער מאכט עס אז ער מאכט עס וועגן דעם, און בתת הכרה דאס הייסט כוונה. ס'איז א מילתא דמסתברא וואס וואס בדיעבד פארלאזט מען זיך זיכער אויף דעם אין די גאנצע וועלט, און ס'איז כמעט לכתחילה אויכעט. און איך האב געפרעגט פארוואס לגבי די ענינים וואו ס'פעלט אויס לשמה פארלאזט מען זיך נישט אויף דעם? פארוואס ביי די אזוי ווי כתיבת ספר תורה דארף מען שרייבן א ספר תורה תפילין מזוזות וואס דארף זיין לשמה די שמות וכו' איז דארט פארלאזט מען זיך נישט אויף די ענין פון תת הכרה צו די זעלבע זאך מאכן ציצית צו די זעלבע זאך מאכן מאכן תפילין צו פארבן די תפילין פארוואס דארט פארלאזט מען זיך נישט אויף דעם? און ס'קען זיין לכאורה דער ענין פון לשמה מיט דער ענין פון כוונה דאס איז די זעלבע רעיון. נאר ס'קען זיין אויף אזא דבר חמור פארלאזט מען זיך נישט אויף דעם, ווי ביי די ענינים פון לשמה לכתחילה פירט מען זיך אז מ'דארף עס ארויסזאגן מיטן מויל, אוודאי בדיעבד איז זיכער גוט, די משנה ברורה זאגט אויך אז ער האט עס געטראכט, אבער על כל פנים ביי די ביי די ענין פון לשמה דאס איז אסאך מער חמור אז דארט פארלאזט מען זיך נישט אויף דער ענין פון תת הכרה. אבער נאך א זאך וואס איך האב געטראכט אין דעם, די חילוק צווישן די ענינים פון לשמה מיט די אנדערע ענינים, די אנדערע ענינים איז בגדר גברא. דער מענטש נישט דער מענטש דארף אינזינען האבן, איז אנן סהדי אז ער האט אינזינען געהאט. די ענינים פון לשמה האט צוטון צו די חפצא. כדי די ספר תורה זאל באקומען א חפצא של מצוה זאל באקומען א קדושת ספר תורה צו תפילין און מזוזות ציצית די אלע ענינים איז דארף זיין דער לשמה. דא איז נישט גענוג דער תת הכרה ער דארף עס לפחות טראכטן. און וויבאלד מ'קען דאך נישט וויסן זיכער דערפאר לכתחילה מאכט מען זאל עס ארויסזאגן. דא איז נישט גענוג דער תת הכרה. ס'קען זיין אז בדיעבד שבדיעבד כלפי שמיא אויב ס'האט עפעס פאסירט איז קען זיין אז דא קען עס אויך זיין גוט, אבער על כל פנים דא איז מען זייער מחמיר מ'פארלאזט זיך נישט אויף דעם, אויך ווייל ס'איז הארב, און נאך ווייל דא איז דא נאך א סברה וואס דאס איז וואס דער ענין פון חפצא איז א אנדערע בחינה אינגאנצן. דאס איז וואס מ'האט היינט אויסגעקומען צו רעדן. דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'רעדט פון הגאון ר' אשר וואס איך קען אים שוין פון אסאך יארן, דער אייבערשטער זאל העלפן ער האט זכות אבותיו וואס איז זיין טאטע געווען פון די פריערדיגע דור פון די נאנטע מענטשן פון חזון איש פון די גרויסע רבנים פון די נאנטע מענטשן פון הרב וואזנער זכרונו לברכה וכו' און האט זכות אבותיו ורבותיו פון זיין טאטן פון הרב וואזנער און פון אלע צדיקים זאל דער אייבערשטער העלפן זאל אים געבן די זכות אבותיו יגנו עליו זכות אבותיו ורבותיו ער זאל מצליח זיין מיט די נייע עיר ואם בישראל גאלאווענטשיק וואס האט זיך אוועקגעשטעלט אין בית שמש. פון וואס דארט וואוינען ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות, תלמידי חכמים ערליכע אידן, און זאלן טאקע אלע קענען ער זאל ער זאל מצליח זיין דארט, ירבה גדולה בתלמידים, עס זאל זיין תורה וגדולה במקום אחד. אוודאי ער איז דער ריכטיגער מענטש וואס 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 ער וואס ער קען, וואס איז שוין א גרויסער מרביץ תורה יארן אין ש"ס אין הלכה וכו', און און אויכעט דער ענין וואס וואס א רב דארף דאך האבן נישט גענוג די ד' חלקי שולחן ערוך, מ'דארף די פיפטע חלק שולחן ערוך, ער איז א אינגערמאן וואס איז נוח לשמים ולבריות וואס האט די פיפטע חלק שולחן ערוך אויכעט, איז אוודאי וועט ער וויסן וויאזוי צו דאס פירן, בדרך הטבע קען ער מצליח זיין, נאר אין די ענינים דארף מען סייעתא דשמיא, איז אוודאי בזכות אבותיו ורבותיו איז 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 זאל דער אייבערשטער העלפן זאל ער מצליח זיין. לענינינו, מיר גייען ווייטער דא, וואס דא איז דא א געוואלדיגע יסוד וואס מען האט שוין גערעדט אסאך מאל אין די ענין פון קרישמע. דער ענין פון קרישמע, אזוי מען רעדט דאך אויף די אלע ענינים וואס מיר רעדן כסדר אויף מצוות שכליות, איז אוודאי לא דרשינן טעמא דקראי, על כל פנים לקולא איז זיכער לא דרשינן טעמא דקראי, אבער עם כל זה די מצוות שכליות זאגט דער רמב"ם אויכעט אז אז אוודאי לחומרא דארף מען וויסן די טעמא דקראי. דער רמב"ם זאגט קלאר אז אל יאמר האדם איוב שבבשר חזיר אלא יאמר אפשי במה אעשה ואבי שבשמים גזר עלי, אז דאס איז דווקא ביי חוקים אבער מצוות שכליות דארף מען וויסן דעם טעם, מען דארף ארייננעמען אין זיך אז מען טאר נישט גנב'ענען ס'איז נישט קיין מענטשליכקייט און אזוי וכו', שפעטער צו דעם צולייגן לשם יחוד, אבער אוודאי דארף עס אריינברענגען אין שכל אויכעט ער זאל זיך מתחבר זיין צו דעם און ער זאל עס פארשטיין אויכעט. דאס איז ביי אלע מצוות שכליות, און מכל שכן ביי ענינים פון דרבנן, און כל שכן דארט וואו ס'שטייט למען, און ביי ענינים פון דרבנן אזוי ווי רש"י זאגט אין פסחים אז די רבנן האבן זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין זאכן סתם סודות, יעדע מאל האט עס א פשט אויכעט. איז למעשה ווי מיר שמועסן די ענינים פון. פון קריאת שמע, דאך אוודאי פון די מצוות שכליות וואס יעדער איינער ווייסט דער ענין בשכבך ובקומך, אז מ'זאל גיין שלאפן מיט א קבלת עול מלכות שמים. ווייל כדי מ'זאל זיך קענען פירן א גאנצע טאג ווי ס'דארף צו זיין, איז כולו בתר רישא גריר, תלוי וויאזוי מ'שטייט אויף. און וויאזוי שטייט מען אויף? דערפאר דארף ער גלייך גלייך ווי ער שטייט אויף גלייך אנהייבן מיט א קבלת עול מלכות שמים. אבער ווי דער אר"י הקדוש זאגט פון וואנט אלעס איז תלוי ווי בידך אפקיד רוחי זאגט ער ווי די נשמה איז געווען ביינאכט. אויב די נשמה איז נישט געווען אויף א גוטע פלאץ איז השם ישמרינו שטייט ער שוין אויף פון לכתחילה אויף די לינקע זייט ווי מען זאגט פון לכתחילה שטייט ער אויף נישט גוט. זאגט דער אר"י הקדוש פון וואנט ווייסט מען ווי די נשמה איז געווען? טאמער האט ער א שמחה ווען ער זאגט שלא עשני גוי, איז ווי מ'זאגט רוב הסיכויים אז די נשמה איז געווען אויפן ריכטיגן פלאץ. אבער די בפשטות ווי די חזל און די ספרים הקדושים זאגן די השתדלות וואס מ'דארף טון צו דעם אז די נשמה זאל גיין אויפן גוטן פלאץ, איז תלוי אין די קריאת שמע. די קריאת שמע שעל המיטה דווקא וואס ער איז נישט מפסיק, ממש פארן שלאפן. און דאס איז פשוט אז דאס איז די פשוט'ע רעיון פון בשכבך ובקומך דאס איז די רעיון פון קריאת שמע. איז פשוט לפי דעם רעיון אז קריאת שמע דארף זיין פארן שלאפן ממש, אזוי ווי אינדערפרי דארף עס זיין גלייך ווען ער שטייט אויף. איז טאקע די ליטווישע וואס איז דאך א מחלוקת פון רש"י מיט די ראשונים צו מ'זאל יא לערנען פארן דאווענען צו נישט, די ליטווישע וואס זיי גייען מיט די מהלך פון נישט לערנען פארן דאווענען, איז גלייך ווען ער שטייט אויף גייט ער שוין דאווענען, אבער די חסידישע וואס זיי מאכן נאך הכנות און ליינען זיי גלייך קריאת שמע, ווייל אוודאי די רעיון פון בקומך איז גלייך ווען ער שטייט אויף. און די זעלבע רעיון איז פשוט בשכבך גלייך ווען ער גייט שלאפן. און דאס איז דער יסוד פון רבי יהושע בן לוי וואס ער האלט אז אז ביינאכט איז אויך תפילות באמצע תיקנום, אז ביינאכט איז קומט די שמונה עשרה קומט פארדעם, ווייל די קריאת שמע איז די עיקר קריאת שמע קריאת שמע שעל המיטה. עם כל זה, למעשה פסק'ט מען נישט אזוי. למעשה פסק'ט מען ווי רבי יוחנן. כאטשיג רבי יוחנן ווייסט דאך אויך פון דעם, און פארוואס למעשה רבי יוחנן זאגט נישט אזוי און מען נעמט אן ווי רבי יוחנן? ווייל אפילו ס'איז אמת אזוי, אבער איז דא א ענין פון סמיכות גאולה לתפילה ביינאכט אויכעט, ממילא איז טאקע וועגן דעם טאקע ליינט מען שפעטער איבער קריאת שמע, און טאקע וועגן דעם עד כדי כך אז רש"י לערנט אז דאס איז די עיקר קריאת שמע. אבער על כל פנים אפילו מען האלט נישט ווי רש"י איז זיכער אז די קריאת שמע שעל המיטה איז נישט א גדר סייג, נאר דאס איז א זאך פאר זיך, ווייל דאס איז דער עצם רעיון פון בשכבך. נאר מיר האבן א ענין פון סומך זיין גאולה לתפילה אויכעט, איז דערפאר איז למעשה איז למעשה ליינט מען קריאת שמע וברכותיה פאר שמונה עשרה. אבער ס'איז זיכער אז דער יסוד פון קריאת שמע איז טאקע די עיקר די קריאת שמע שעל המיטה. עד כדי כך, ווי אונז מיר שמועסן ואם תלמיד חכם אינו צריך, ווייל דער תלמיד חכם איז נישט מפסיק, מיט דעם וואס ער האט געליינט קריאת שמע ביינאכט און דער גאנצער קאפ ליגט אין לערנען, האט ער נישט מפסיק געווען, הייסט עס בשכבך. אבער דאס איז דא זייער ווייניג אזעלכע מענטשן, א נארמאלער א מענטש וואס איז יא מפסיק, איז אוודאי דארף ער איבערליינען קריאת שמע שעל המיטה, און במידה מסוימת איז דאס די עיקר קריאת שמע. זאגט די גמרא ווייטער. מתיב, זאגט רש"י. אמר מר קורא קריאת שמע של ערבית תחילה ואחר כך מתפלל מסייע ליה לרבי יוחנן דאמר ערבית נמי קריאת שמע ואחר כך תפילה כדי שיסמוך גאולה לתפילה דלא כרבי יהושע בן לוי דאמר תפילה תפילה ואחר כך קריאת שמע זה הסומך זאגט רש"י וכל שכן דשחרית אז אז זאגט דא וואס גייט עס ארויף? דאמר רבי יוחנן איזהו בן עולם הבא זה הסומך גאולה לתפילה של ערבית, אין דעם איז תלוי דער גאנצער עולם הבא, די גאנצע זאך, וואס הייסט בן, וואס הייסט בן עולם הבא? מיר האבן שוין גערעדט, ווען מען רעדט פון כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, איז אלע אידן, דאס איז בסוד כי לאידך ממנו נידח, עט ער דארפן ווערן מגולגל נאכאמאל, נאכאמאל, אבער בסופו של דבר וועט ער אנקומען צו עולם הבא. אבער ווען מען רעדט פון א בן העולם הבא איז די פשט אז שוין יעצט ווען ער וועט שטארבן מיט דעם גלגול נאך 120 וועט ער שוין זוכה זיין צו עולם הבא. דאס איז למשל כל השונה הלכות בכל יום, דאס איז ענינים וואס דאס איז מבטיח אז אין דעם גלגול וועט ער זיך שוין מתקן זיין. איז איינע פון די זאכן איז, זאגט רבי יוחנן הסומך גאולה לתפילה של ערבית און ווי רש"י זאגט מכל שכן גאולה גאולה של בוקר. וואס איז די שטארקע חשיבות פון סמיכת גאולה לתפילה אז דאס איז מבטיח אז ער וועט גיין בדרך האמת און ער וועט נישט נכשל ווערן, ער וועט קיינמאל נישט פאלן. און וועט אלעמאל בלייבן בדרך האמת אז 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 ער וועט אוועקגיין פון די וועלט בקדושה וטהרה און וועט אנקומען ישירות צו עולם הבא. איז דא א גאנצע ביאור א גאנצע ביאור אין רבי ר' מיילעך אויף דעם, אבער רש"י זאגט אזוי, זה הסומך וכל שכן בשחרית דעיקר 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 גאולת מצרים בשחרית הוה, כדכתיב ממחרת הפסח יצאו בני ישראל, איז סמיכת גאולה לתפילה רמזא דוד בספר תהילים דכתיב השם צורי וגואלי וסמך לו יענך השם ביום צרה, איז דוד המלך איז שוין מרמז דער ענין פון סמיכת גאולה לתפילה. ואמרינן בברכות ירושלמי וואס איז די ענין? זאגט ער מי שאינו סומך גאולה לתפילה למה דומה לו אבו של מלך שבא ודפק על פתחו של מלך יצא המלך ומצאו שהפליג אף הוא הפליג אלא יהא אדם מקרב לקדוש ברוך הוא אליו ומרצהו בשירות ותשבחות וכוליסין של יציאת מצרים והוא מתקרב אליו והוא בעודו קרוב אליו יש לו לתבוע צרכיו ער זאגט זאגט די גמרא אין ברכות ירושלמי אזוי. א מענטש וואס איז נישט סומך גאולה לתפילה, היינט האט מען שוין אוועקגעשטעלט, היינט מאכן שוין אלע אזוי, אבער דעמאלס אלע פרעגן אלעמאל די קשיא, כל מיני זאכן, שטייט למשל דא למשל אזעלכע טיפשים למשל, וואס זענען מקפיד צו מאכן הבדלה אליין און עס נישט הערן פון א צווייטן, פארוואס? ווייל די חזל זאגן מורא'דיגע זאכן, המבדיל על הכוס הויין לו בנים זכרים, אבער ס'איז סתם שטותים ווייל אוודאי שומע כעונה. איי פרעגט מען וואס וואס דארפן די חזל זאגן יעדער מאכט עס דאך, אבער דעמאלטס ווען די חזל האבן איינגעפירט האט עס נאכנישט יעדער געמאכט, די זעלבע זאך איז הרגיל בנר, די אלע ענינים וואס היינט איז דאס דברים פשוטים, אבער דעמאלטס איז עס נישט געווען פשוטים, דעמאלטס איז עס נישט געווען פשוט, ס'איז געווען נייע זאכן. אלא מאי פארוואס חסידישע אידן האבן יא א ענין צו מאכן קידוש אליין און מאכן הבדלה אליין, ווייל אמנם שומע כעונה אבער רחמנא ליבא בעי. בדרך כלל ווען א מענטש זאגט אליין האט ער מער רגש און מער התלהבות און מער כוונה ווי ווען ער הערט. אבער אין הכי נמי א מענטש וואס ער פילט ער קען זיך מרכז זיין און ער וועט האבן די זעלבע כוונה ווען ער הערט אזוי ווי ווען ער זאגט איז אוודאי דאס די זעלבע זאך. אבער דער אמת איז מען טרעפט יא אז שומע כעונה איז נישט ממש אזוי ווי עונה, לגבי מעביר סדרה זיין, אז דער בעל קורא אליין קען זיך פארלאזן אויף די קריאה דאס איז איינמאל פון די שניי מקרא, און שפעטער איז נאר גענוג איינמאל. אבער דער שומע איז דארף חוץ פון די קריאה בתורה דארף ער מאכן שניי מקרא כפשוטו. זעט מען יא ס'איז יא דא א שטיקל חילוק. דאס איז אויך דער ענין פון א חזן אין יאר מ'זאל נישט וויסן אז מ'דאווענט וואס איז נישט גענוג אז ער הערט, און פארקערט גדול העונה אמן יותר מן המברך. איז אויך וועגן דעם ווייל די מציאות איז אז דער וואס דאווענט אליין האט מער כוונה. און און אויך דארט איז דא נאך א זאך ווייל אמת אז גדול העונה אמן אבער גדול המעשה יותר מן העושה ער האט א זכות אין די אלע אמנים. אקעי, לענינינו וועלן מיר צוריק גיין צו די אלע ענינים. איז דעמאלטס בשעת מען האט איינגעפירט דער סומך גאולה לתפילה איז עס אויך נישט געווען אזוי פשוט. איז אוודאי געווען מענטשן וואס האבן נאך געקענט, ער האט געזאגט דער גאנצע קריאת שמע ברכותיה, און שפעטער האט ער געקענט מפסיק זיין פאר שמונה עשרה. דאס איז נישט געווען אזוי פשוט דעמאלטס. איז ממילא איז זאגט ער איז זאגט ער דער משל אזוי ווי אוהבו של מלך ער קומט און קלאפט ביים טיר, און אזוי ווי דער מלך קומט ארויס און ער פרעגט וואס ווילסטו? איז ער שוין אנטלאפן. איצט וואלסטו קומען קלאפן מיין טיר? ביז געקומען קלאפן מיין טיר וואלט האסט עפעס געוואלט. האב אביסל געדולד און ווארט ביז דער מלך וועט צוקומען און דעמאלטס בעט וואס דו ווילסט. זאגט ער די זעלבע זאך, דאס איז די ענין פון קרוב השם לכל קוראיו, דער מענטש מיט די אלע פסוקי דזמרה, מיט די קריאת שמע ברכותיה, די קרבנות, די אלע זאכן, איז נאנט צו ווערן צום אייבערשטן. און שפעטער קומט מען אן צו די תפילה אז מען קען שוין רעדן צום אייבערשטן. איז האסט סומך האסט געמאכט די גאנצע ארבעט פון קרבנות די אלע זאכן ביסט ארויף געגאנגען ביסט ארויף געגאנגען אלעס איז אנצוקומען צום אייבערשטן אין אצילות וואס דארט איז כביכול דער אייבערשטער ממש האסט געמאכט קרבנות עולם העשיה ארויף אין עולם היצירה ארויף אין עולם הבריאה אלעס אנצוקומען צום אייבערשטן און צו קענען מאכן תפילה שמונה עשרה בעטן דיינע בקשות דו קומסט שוין דארט אן ביסט שטייסט שוין לעבן אייבערשטן גייסט זיך אוועק ברגע דו האסט מפסיק געווען דארפסטו אנהייבן די ארבעט פון נאכאמאל איז דאס איז דער סוד ווי דער ירושלמי מסביר אין ברכות דער סוד פון סומך גאולה זיין לתפילה. און דער חפץ חיים האט אויך געזאגט אויף דעם ענין אז א מענטש דארף נאכן דאווענען, א מענטש האט זיך אמאל געמוטשעט אויף א שווערע תוספות, און נאכן דאווענען האסט געבעטן והאר עינינו בתורתך וכו', און נאכן דאווענען פרוביר, אפשר האט דיר טאקע דער אייבערשטער געהאלפן, אפשר יעצט קענסט שוין טאקע פארשטיין. על כל פנים דאס איז דער סוד פון סומך זיין גאולה לתפילה. אין רבי מיילעך איז דא א גאנצער א גאנצער יסוד אז דער גאנצער סוד אלע ענינים איז די קליפות וואס זיי זענען מקטרג. זאגט ער, והטוב בעיניך עשיתי זאגט די גמרא איז הסומך גאולה לתפילה. פארוואס הייסט הטוב בעיניך עשיתי? בתוספות ביאור, וואס איז דאס רע בעיני השם? ווייסט יעדער איינער דער דער די ענין פון קדושה פגם הברית, יעצט יעצט דאך שובבים, דאס ווערט אנגערופן רע בעיני השם. אזוי מ'זעט אין תורה בפשטות. מידה טובה מרובה וואס הייסט והטוב בעיניך עשיתי? מעלה זיין ניצוצות, מתקן זיין דעם ענין, אזוי זאגט מען ביי די יהי רצון ביי תקע בשופר גדול והטוב בעיניך עשה. ממילא איז אין די העלאות ווען דער מענטש איז זוכה, אלע בעיות קומט פון די פון די פגם פון קדושה, אבער דער א מענטש איז זוכה צו מאכן העלאת הניצוצות איז די אלע מקטרגים אלע קליפות פאלט אוועק, אטאמאטיש קען ער בעטן און וואס ער בעט ווערט ער געהאלפן און ס'ווערט אנגענומען אלע תפילות. מילא זאגט דער רבי ר' מיילעך דער העלאת הניצוצות ווייסט ווער ס'איז געמאכט ווען ס'ווערט געמאכט העלאת הניצוצות והטוב בעיניך עשיתי זה הסומך גאולה לתפילה מיט די גאנצע ארבעט א מענטש דאווענט ווי ס'דארף צו זיין און סומך גאולה לתפילה מיט די קרישמע מיט די תפילין די גאנצע ארבעט איז מאכט ער שוין די ארבעט ער מעלה די ניצוצות אטאמאטיש אטאמאטיש די קליפות פאלן און שפעטער נאך אזא שמונה עשרה אז ער בעט איז אוודאי וואס ער בעט ווערט ער געהאלפן אז ס'נישטא קיין מקטרג איז אטאמאטיש וואס ער בעט געט אים דער אייבערשטער פארוואס נישט. מיט דעם האב איך שוין מסביר געווען פארשידענע זאכן וואס אין כאן המקום להאריך, אז דאס איז דער ענין וואס דער ענין פון פון קרישמע ווי דער אר"י הקדוש זאגט וחרב פיפיות בידם, אבער מיר זאגן אז ווען ווערט נתגלה בפועל דער וחרב פיפיות בידם? ס'הייבט זיך טאקע אן ביי קריאת שמע שעל המיטה, אבער בפועל ווערט עס מיט די תפילין אינדערפרי, דאס איז וראו כל עמי הארץ, דאס איז די אוזר ישראל בגבורה תפילין של יד, דאס איז וחרב פיפיות בידם. ער לייגט ארויף אויף די האנט די תפילין של יד, מיט דעם קען ער מאכן לעשות נקמה בגוים, איז ער מכניע אלע קליפות מיט די גוים, די מקטרגים, די רשעים, און מיט דעם מאכט ער די זאך. ס'הייבט זיך טאקע אן יראנען אינעם משכבותם ביי די קריאת שמע שעל המיטה, אבער דעמאלטס האט ער סיכויים אז שפעטער קען זיין די קריאת שמע אינדערפרי מיט די תפילין קען זיין ווי ס'דארף צו זיין. און דעמאלטס טאקע אז ער זאגט טאקע דער מאכט די קרבנות און די פסוקי דזמרה פארשניידט ער אלע מקטרגים, און ער קומט אן צו די קריאת שמע ברכותיה וואס ער מאכט די זאך דארט, און שפעטער דאס דאס איז די ריכטיגע סומך גאולה לתפילה אז שפעטער אז שפעטער וואס ער בעט נעמט מען אן. זאגט די גמרא ווייטער. באמצע תיקנו בין שני קריאת שמע תיקנו כל תפילה של יום דכתב תפילת ערבית קודמת לקריאת שמע גאולה מרתא לא הוה הילכך גאולה דארטה לא חשיבא ליה דירא לסמיכת תפילה מה קימי קריאת שמע ואחר כך תפילה דבשחרית כולהו מודי דבעי מיסמך און דאס איז די ענין וואס אינדערפרי איז מען טאקע ממש נישט מפסיק ביינאכט מען טאך רעדן אין תוספות די אנדערע וואך מארגן צו די אנדערע וואך אז ווי נישט טאקע ביינאכט איז מען נישט אזוי מקפיד אזוי ווי אינדערפרי, למשל מען געבט א קלאפ אויס יעלה ויבוא, מען געבט א קלאפ אויס אתה חונן וכו', מען איז נישט אזוי מפסיק, און מען זאגט טאקע השכיבנו, אפילו די גמרא זאגט אין תוס' רעדט פון דעם השכיבנו כגאולה אריכתא דמיא, אבער ס'איז נישט נאר השכיבנו, מען זאגט קדיש, אינדערפרי זאגט מען נישט קיין קדיש, מען רופט אויס יעלה ויבוא, איז צו ווייל ביינאכט איז נישט אזוי חשוב, צו ווייל תפילת ערבית רשות, אבער למעשה אין מציאות איז נישט משנה סיי וויאזוי איז מען ביינאכט נישט אזוי מקפיד אזוי ווי אינדערפרי, אינדערפרי איז מען ממש מקפיד. שוין. זאגט די גמרא ווייטער. מתיב מר בריה דרבינא בערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה והיא אומרת בעי לסמוך ולא קסמיך גאולה לתפילה דבעי למימר השכיבנו אמר זאגט ער כיון דתקינו רבנן השכיבנו כגאולה אריכתא דמיא דאילו תימא הכא שחרית היכי מצי סמיך והאמר רבי יוחנן בתחילה אומר השם שפתי תפתח ולבסוף אומר יהי רצון אמרי פי אלא התם כיון דתקינו רבנן למימר השם שפתי תפתח כתפילה אריכתא דמיא הכא נמי כיון דתקינו רבנן למימר השכיבנו כגאולה אריכתא דמיא זאגט ער די השכיבנו איז נישט קיין הפסק. ווייל אזוי ווי ווען מען זאגט השם שפתי תפתח איז נישט קיין הפסק, ביי שחרית זאגט מען דאך אויך השם שפתי תפתח. און ס'איז נישט קיין הפסק ווייל ס'איז א חלק פון די תפילה. די זעלבע זאך השכיבנו איז א חלק פון די גאולה. א זאך וואס די חזל האבן מתקן געווען אפילו עס איז נאך א ברכה, איז עס א חלק פון די גאולה. זאגט תוספות אזוי, דאמר רבי יוחנן, ואנו שאומרים האירו עינינו ופסוקים אחרים אחר ופסוקים אחרים אחר השכיבנו. אקעי זאגט תוספות, מיט השכיבנו האסט זיך א עצה געגעבן ס'איז א חלק פון די גאולה. אבער וואס איז מיט האירו עינינו? איז אויך די זעלבע זאך, נראה הואיל ותקינו להו רבנן הוה ליה כגאולה אריכתא, דתקינו לומר זה שבתוך כך יתפלל חברו גם הוא ולא ילך מבית הכנסת עד שיגמור כל אחד תפילתו. פארוואס האט מען עס מתקן געווען? כדי דער מענטש זאל נישט בלייבן אליין אין שול, האט מען מתקן געווען די זאכן, אבער ס'איז נישט משנה, נאכדעם וואס מ'האט עס מתקן געווען איז עס א חלק פון די גאולה. און וגם יש באותם פסוקים י"ח אזכרות כנגד י"ח ברכות דשמונה עשרה. ואגב שתקנו לומר אותם פסוקים תקנו לומר חתימה של האירו עינינו. זאגט ער די עיקר איז נישט די חתימה, די עיקר איז טאקע די פסוקים, וואס די פסוקים איז טאקע לויט דעם מהלך ווי תוספות גייט יעצט, איז דאס נישט קיין חלק פון די גאולה, ס'איז א חלק פון די תפילה, ס'איז שוין א הכנה, ס'איז שוין א הכנה צו די תפילה. והלכה כרבי יוחנן אז וואס אז מ'דארף זיין סומך זיין גאולה לתפילה ביינאכט אויכעט, ווייל דברייתא מסייע ליה, אין ברייתא שטייט אזוי ווי רבי יוחנן, וכן פסק הלכות גדולות. ואם כן יש ליזהר שלא לספר בין גאולה דערבית לשמונה עשרה, דארף מען ביינאכט אויכעט אכטונג געבן נאך שומר עמו ישראל את טאר מען נישט אויסרעדן. ומאי בסדר רב עמרם פירש מה שאנו אומרים קדיש בין גאולה לתפילת ערבית לאשמועינן דלא בעינן מיסמך גאולה דערבית לתפילה משום דתפילת ערבית רשות. רב עמרם זאגט אז פארוואס ביינאכט האט מען מתקן געווען א קדיש, טאקע צו ווייזן אז ביינאכט דארף מען נישט שומר זיין, פארוואס דארף מען נישט שומר זיין? נישט וועגן דעם וואס מען האט גערעדט אין גמרא דאס איז זיכער אז נישט, דאס איז זיכער געבליבן אין גמרא אז נישט, נישט וועגן, נאר פשוט וועגן דעם צו ווייזן, צו ווייזן, צו ווייזן אז תפילת ערבית רשות. אבער זאגט תוס' ולא נראה, דאם כן זאגט רבי יוחנן סבירא ליה תפילת ערבית חובה, ווי קומט עס אז רבי יוחנן לערנט תפילת ערבית חובה? ווי קען נישט זיין אז דאס גייט אריין אין די מחלוקה, דפלוגתא דרבה ורבי יוחנן והלכה כרבי יוחנן, און ממילא קען נישט זיין אזוי. ונכון להחמיר וליזהר מלספר בינתיים, ואי תימא קשיא הלכתא אהלכתא, דקיימא לן תפילת ערבית רשות, די הלכה איז דאך בכל זאת תפילת ערבית רשות, און והכא פסקינן כרבי יוחנן, צריך לומר דאפילו סובר רבי יוחנן כרב דאמר רשות מכל מקום חייב לסמוך אם כן גם לנו יש לסמוך. בלייבט תוספות אזוי. אפילו די הלכה איז בעצם אז תפילת ערבית רשות, אבער עם כל זה וויבאלד כלל ישראל האט אנגענומען פאר א חובה, למעשה אז מען דאווענט דארף מען ביינאכט אויך מסמיך זיין, אזוי ווי די גמרא פירט דא אויס אז צו מקרא צו מסברא אז אז דער ענין פון סמיכת גאולה לתפילה איז דא ביינאכט אויכעט, איז נאכדעם אז מען פירט זיך אז מען דאווענט דארף מען דארט אויכעט סומך זיין. אבער אבער עם כל זה דארף מען זאגן אז ס'איז יא מסתבר אז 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 דאס וואס ביינאכט. איז מען, מ'האט יא געמאכט דעם קדיש, אז אז ס'איז יא צו זאגן טאקע אז מ'זאל וויסן אז בעצם איז תפילת ערבית רשות. און ס'איז משנה לגבי געוויסע זאכן. דערפאר האט מען געמאכט דעם קדיש צו וויסן די הלכה אז תפילת ערבית רשות. סא אלו ואלו דברי אלקים חיים, אוודאי איז גערעכט אין דעם רב עמרם אז מיט דאס דאס איז די תכלית פון דעם קדיש צו ווייזן אז תפילת ערבית רשות. נאר עם כל זה תוספות אויך גערעכט, אז למעשה זאגט נישט אז וועגן דעם און וועגן דעם זאגט מען יעלה ויבוא, אבער אבער נישט אז וועגן דעם קען מען אויסרעדן סיי וואס. ווייל אוודאי איז דא א ענין צו סומך זיין ביינאכט אויכעט, נאכדעם אז מען דאווענט איז אוודאי דא א ענין צו סומך זיין ביינאכט אויכעט. איז ממילא אלו ואלו דברי אלקים חיים. זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.